Lapen laso akam pini kedam along ilitum a-council along kachari Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang, lapen alangli team atum, Mister Lunsing Teron EM, Amar Sing Tisso EM, ako lason athak kevai, Ritesh Singh EM, ako lapen EM kedo-an, lapen MDC atum kachirap do pu alanglitum an choro piklo, lapen alangtum nangkerap pusi nelitum pini damdunlo, lasi alangtum an choro piklo, alanglitum Autonomous State ke anihang binong, lasi alanglitum an nelitum ahin pen chorolo, lapen non nelitum kedam ke Kadaskom, KSA, Riso Dorbar, Karsa, Kuja, Karbi Dorbar, Lalung Dorbar, la-ansi nelitum kedam. Ante, hala dak CM EM atum nangdam, nanghangdunlo ma? Laso alam abang ke aphrang a-CM EM atum ta nangdun-et. Non ta MP abang nangdunji. Ako lahai alanglitum MLA ba MDC EM atum nangdunji pu alam non ma ke avelang, seta nangdunji alam non ma do ke do. Te kehang nangvek ke CM EM atum lo mati di, te pusi halatum nangdundedet. Kehang binong pu alam abang ke nelitum si kehang binong. Nelitum Kadaskom, KSA, Karsa, Riso Dorbar political party kali atum si kehang binong. Halatum ke isi a-political party chot lapen alangtum nelitum an nangrap bomlo.